Электронлӑ документ ҫаврӑнӑшӗ пурнӑҫа самай ҫӑмӑллатма тивӗҫ. Ӑна валли ведомствӑсен хушшинче электронлӑ майпа ӗҫлекен тытӑм пур. Хальлӗхе вӑл аталанать ҫеҫ. Ятарлӑ специалистсене те хатӗрлемелле. Информаци политикипе массӑллӑ коммуникаци министерствин ӗҫченӗсем черетлӗ хут района тухса ятарлӑ семинар ирттерчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра хутпа ӗҫлесси кивелет. Электронлӑ майпа документсемпе ӗҫлени пӗрре перекетлӗ тата меллӗрех. Килтен тухмасӑр патшалӑхран пулӑшу илме май пур. Ӑна валли интернет ҫеҫ кирлӗ. Анчах та тетел пулмасан е компьютерпа усӑ курма пӗлмесен пӑшӑрханма кирлӗ мар. Юлашки вӑхӑтра инфомат текен аппаратсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем республикипе те хальлӗхе пилӗк кӑна – Шупашкарта, Етӗрнере, Канашра, Ҫӗмӗрлере тата Улатӑрта. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑн пек аппарат район центрӗнче ӗҫлени аван. Сӑмахран, пурин те интернета тухма май ҫук. Тата пурте компьютерпа усӑ курмаҫҫӗ. Инфоматпа вара чылай ӗҫ тума пулать. Учрежденисене черет тӑма, налуксемпе штрафсем тӳлеме тата ыттине те. Кулленхи пурнӑҫра инфоматпа тӑтӑшах усӑ курма тивет. Пӗр-пӗр штраф тӳленӗ чухне е пенси фончӗнчи сведенисене тӗрӗсленӗ чухне кулленех пӑхатӑп. Ют ҫӗршыв паспортне хатӗрленӗ чухне те меллӗ тесе шутлатӑп паянхи куна ӑна. Таҫта ҫӳремелле мар, черетсенче тӑмалла мар. Енчен те ҫын ҫакӑнпа ӗҫлеме пӗлмесен йывӑрлӑх пулмалла мар. Ятарлӑ телефонпа пулӑшу центрне видеоҫыхӑнупа тухма пулать. Ку маншӑн ҫӗнӗлӗх те интернетпа усӑ курни меллӗрех тесе шутлатӑп. Интернетпа килтен тухмасӑрах, таҫта тухмасӑр усӑ кирлӗ информаци илме пулать. Мӗн заявлени тӑратма пулать, пӗтӗмпех усӑ курма пулать. Инфомат республикӑра пӗлтӗртен кӑна ӗҫлет. Ҫавӑнпа та ку хальлӗхе ҫӗнӗлӗх. Чӑваш Енре пурӑнакансем интернетри госуслуги сайтран 69 патшалӑх тата муниципал пулӑшӑвне илме пултараҫҫӗ. Ӑна валли порталта регистрациленмелле ҫеҫ. Электронлӑ майпа ентешсем 30 пине яхӑн пулӑшу илнӗ. Хальлӗхе документацие пӗтӗмпех электроннине куҫарса ҫитереймен. Виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш тапхӑр ҫеҫ пырать. Пурӗ пилӗк тапхӑрлӑ. Ведомствӑсем хушшинче электронлӑ майпа ӗҫлекен тытӑма аталантарас ӗҫ хӗрӳ пырать. Ӑна валли ятарлӑ специалистсене те хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавна май ҫак кунсенче Чӑваш Енри информаци политикипе массӑллӑ коммуникаци министерствин ӗҫченӗсем Етӗрнере черетлӗ вӗрентӳ семинарне ирттерчӗҫ. Вӑл тытӑмра паянхи куна ултҫӗре яхӑн ҫын ӗҫлет. Унпа пур влаҫ тытӑмӗ те ҫыхӑннӑ. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика.